Mangchan kithetto dildil taute. Sutlai khompi bangin dong khom tau hite. Ka laijong, sutlai khompi bangin dong khom tau hite. Ka laijong. Lung mol kit lou zen in o, ka nam miten kigel phau te. Hamdang miten ei chot phauvin, musit le noisen ei bol tauve. Khonung i nam khankho gelna, jan sot sa mang jong jal thei lou. Khonung i nam khankho gelna, jan sot sa mang jong jal thei lou. Songpi songchan kithetto dildil taute. Sutlai khompi bangin dong khom tau hite. Ka laijong, sutlai khompi bangin dong khom tau hite. Ka laijong. I khang hoi lai aman tam e. chapang kisunpi ihiuve. He, he, lamkol khat na heikhom tau hite. Silung khat min heikhom tau hite. Nang houbung, kei houbung kikhen poute. Nang holhang, kei holhang kikhen poute. Kolgam, phaigam, simgam, malgam khenna umlou. Hei, ka nam khangdong ka choi jing jing e. Hei, ka nam khangdong ka choi jing jing e. Son le khan, nun le khan, hei mil poute. I nam pun, i jat pun, hei mil poute. Choi jing u hiu te, nam tin jalai a. Choi jing u hiu te, nam tin jalai a. Nang houbung, kei houbung kikhen poute. Nang holhang, kei holhang kikhen poute. Kolgam, phaigam, simgam, malgam khenna umlou. Hei, ka nam khangdong ka choi jing jing e. Hei, ka nam khangdong ka choi jing jing e. Tuna pu le pa ten lungkituh in, mu le lhang dam le phai ajot khom ui. Ngailutnan khu le veng in acheng ui. Ngailutnan khu le veng in acheng ui. Khaije ka nam khangdong ho lungkituh in pangkhom tau hite. Ate akhang nunao chapang kisunpi ihiuve. He, he, lamkol khat na heikhom tau hite. Silung khat min heikhom tau hite. Nang houbung, kei houbung kikhen poute. Nang holhang, kei holhang kikhen poute. Kolgam, phaigam, simgam, malgam khenna umlou. Hei, ka nam khangdong ka choi jing jing e. Hei, ka nam khangdong ka choi jing jing e. Tu kimanchahna diu hi, program nungjuiya chu haosate in, haosapu in, na tu iman ni dan in le, ti mai sa, lai, sa lai man diu, diu ting le, aban imacha kiti uvin tin, na program in ti in, ati jong le kati nin, in kodam na aphai ti mong ti khanin, tuni nikho Pi Mongjang, Pi Maicham le Houin Tinsung program a kalsong jouse hi, tu le veng ngailu mong mong ahi ve, ti phatsetna ahi. Kilhonin, ahung kalsong u le nao bonchauvin Pakai Jesu minin conductor hi jongle lemna kahin nei e. Mi jong asa in, i program te ho dan dan a to tau hite uve. Pi Mongjang, Pi Maicham le Houin Tinsung a program, amun Pi Mongjang Village, Singngat Subdivision. Anikho, tarik 1 October 2022, Saturday, phat 11 ti ahin, tua hi tang bidang ahitai. Khatvei simnomna hi nei kate. First session hi Pu Maicham ahi in, toh kilhon chun Pi Maicham, phat hongtu ding, Pa Thangnam Guite, General Secretary, GPO General Headquarter, keima kahi tan, phat phat taona, Pa Lungthang Touthang, Houbung Chairman, P Mongbung Village, lemna thuseina, Pa Mangcha Kilong, Semang pa hintin, houlimna phat, Pu Paolen Guite, haosapa hin phat eineipi hintin, maicham luidohna hi, Nu Kimboi haosapi in, eineipi hintin, kin thempu hi, tunia, kin thempu ding hi, Reverend Thangkholim Touthang, ama phat hung intin, aman chulai phat seichan eilah peh diu hintin, chujou teng le second session hi, houin thensona program hung kipai kit ding ahitai. Ipi jongle phatthei ho jouse, Pathen henga vahsahna le kipa thuseina, Pa Lungthang, Houbung Chairman in neipeh diuvin, ama kakou ahi. Lai ute. Pakai hingching Pathen, lungsetna neichan uva, phat hoitah damna neimusah uva, hiche program kihou ho, tuni dan tah jong mang thei dinga mantah neilhut jal in nangma kathangvah uve. Hepa, phat chomcha kimanchahna diuva lamkai ding ahin, Minister pa hin, mipite ho, phat ho kachai tah a siuvin, nalungsetna nathatna chu neipe uvin tia thangvah puma Pakai Jesu mina katao uve. Amen. Lemna thuseina. Welcome speech, Pa Mangcha Kilong, Semang pa, phat hung peh uve. Kipa ume. Pi Mongjang sung ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, boina umlou hel a kipah thanom tah a ngailutna jal a khosung hung lut thei jiuvin Pa Pathen thangvah in umhen. Nabonchauvin Pi Mongjang kho houbung thalheng in salam kahin bol e. Hung kalsong u le nao, haosa upa, juteng le lamkai ho cheng cheng. Na insung uva boina, hahsatna um jongle ngailutna jal a, Pi Mongjang khosung ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, kakipah nau, ima boltheina kanei pouvin, khothah kahiuvin, vengthah kahiuvin. Hijeh chun ipi hijongle, nachungchang cheh uva, Pi Mongjang khosung houbung miten khatvei phutbeh ana neipeh ute. Kipa ume. Phat hi lasao pong kating, ipi hijongle, khosung vengsung ngailutna jal a nunao chapang, keng le kang a hung ho jouse houbung, lamkai hen lang, haosa upa hen lang, nungah gollhang chang hijongle, nabon uva ngailutna jal a nahung kalsong jiuvin, kakipah nau le kalungkim nau, chuteng le nangho jal a pan neilah, kalah theina ho, kakipah nau kahin phong kit in kahe. Nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen. Kakipah e. Na ban chal pai kit ung tiuvin, tuhin houlimna phat eineipeh diuvin, lamtah Pu Paolen Guite, Haosapu in, Pu in, phat neipeh diuvin, ama phat pe tauvin ahi. Kipa um lheh jengin, tuni Mongjang hi bu ning lheh in ahinlah, taona toh thoh in, tuni program hung lhun ding hi, nakigaldot jing laijin, jan hi apat chun nisa hung sa nai le, kin ho hi mang thei ding le, chalha thei ta ding a um jeh in, phat masapen in Pathen kathangvah in ahi. Chubana, ja dinga kilom, kin thempu hin, chule tohkhompi, Guite Inpi lang hin, welfare, chule GPO lang hin, ngailutna neitah a nahung kalson ho, kavetna kakipah lheh jengin, asa lheh in thu thu sao sei ding hi kiphat lam um thim in. Ahijongle i thu hamham ding hung tin chomkhat. Hiche khu hung kibol doh dan hi, athusim hi kisei le, nilhum ken kisei jongle kisei jou lou ding ahi. Kei jong kateh hut hut jengin, kasam jong ana kang lou, kasam jong hi atamjo akang tan. Kaloinun abol bol vang abot thum tapon. Ningkum August lha a chu hiche khu hi ana kilut pan ahin. Ningkum August a pat na tuni chan gei a hi natoh hi, natoh lunggel hi kicholna umlou ahi. Hijeh hin tha le jung lungthim sum le pai tamtah lutna ahin, ahinlah kipa umtah khat chu Pathen in mihemte hi atun teng le ahimo umpoi ti kalungthim a akilang in ahi. Ajeh inem itile, Pathen lungsetna kachanna khat chu kum khat lhinglou lai hin, tuhin in hi 20 chunglam kahi tauve. Chu hi kavet nai le, kachen khompi ding, Pathen kavahchoi khompi ding, Pathen in lampi eigonpeh a. Chule, hiche ana kisem laitah, March lha jong chun accident kana toh in, ahinlah Pathen in kho khat semdoh ding le ama houbung khat tungdoh dinga hi eideisah hintin, damna eihin pe in, tunia hitobang kin loupi tah iman thei ho hi kavet na le, u le nao tamtah in, kei hinkho thusim hi nahet lou maithei u hin. Kalungthim a hi kakigel ji teng le Pathen in eilungsetna, hitobang kho khat, houbung khat tungdoh dinga eigon pa hi, mihem hinan kin ana mu hih jongle, Pathen in lampi eigonpeh ati hi kamudoh jeh in, Pathen koma jong kakipana kaphongin, chule ka u kanao, adeh a eikithopi, kaloi kagol ka u kanaote ho chunga jong, hiche kho semdohna ding le houbung tundohna dinga pan eilahpeh jouse chunga jong, amichan cheh in, amin cheh in kipah hih jongle, amaho chung cheh a kipa thu kahin phong kit in ahi. Hijeh hin, hiche kho hung kibol hi, agam ana kivet laitah chun, kachapa le kaloinu hin ana dat thei pon. Hichu lampi ana umlou ahi. Hilai mun hin jol jousen nahet diu hin, igal a Bongbuh Kolkhuti a pat na khu kenga kahung jiuva, agam hi kahung vet jiu ahi. Kaloinu hin, ahipoi, hai tate. Gam hi ahahsa behseh e, tin. Khatvei, nikhat dih dih jong chu lamtou kakal un le, kal lal a kaloinu hi. Ni vei thum vei hi lampi a tou a, lu liu ahi. Ahivangin, Pathen program hin tin kei chu kalungthim a lunglutna chu aum lheh jengin. Kalungthim a hin, che hin. Kho khat kisem intin, Pathen Pakai houbung theng khat kitungdoh intin, ihinkho in jong ama lenggam ngana dingin kinei le ti hi kalungthim a chun thanopna khat chu aum jing jengin. Hijeh hin, haosa lui pa jong hi keiho dinga katuteu ahi. Tuni program a jong hi 10 vel lang hinte ka phone le, ka phone eilahpi poi. Ama jong ahung lou dan hitan tin. Ajong la kho pon. Hia chu lunggel ngaito, tha le jung hahsatah a hung kipan a hiche khu hung kitungdoh ahin. Tuni hin, akho kitundohna chunga, kana kigel khat chu. Mihem hi nei le gou hi ima ahipon. Chule, tukum ihin bel ho jouse hi, kei banga genthei ngen hiding ahi. Houbung jong kivaipoh, asuhsa umlou lai hijeh hin, houin hi, keima hina tah in bol inge kati. Building plan mong chu akijo lou jeh chun kacha hijongle, phat chomkhat na man thei ding chun houin jong kan gon tha in ahile, kei jong kalal lheh jengin. Ahinla, tunia hi houin thensona le amuna tilin sate, gamchate ana chenna hihen lang, ahilouleh thilha sanga ana bolna mun hilou, tunia Pakai koma khopi maicham sem thei ding le houin te ho katdoh thei dinga, Pathen in damna eipeh a, eimusah jeh in jong, Pathen kathangvah kit in. Ajeh inem itile, kana accident a chun gari sunga kaum pet hin taona kamangin ahi, ka accident ni. Taona kaman thei phat chun ahing ding vang kahi, ahinla katoh ding kamakhoa tampi hi katoh jouna dingin neidamsah teitei ti hi. Kataona a kana minphah khat chu hi. Hijeh hin kei hinkho man hethem lou chun tuni hi atahbeh a sei dinga hapa nei kipapi diu katahsan e. Hichun kaloi kagol, ka u kanao, ahilouleh kin thempupa ahin, hitobang kin mang dinga kahin temnauva, kipah tah in nangho jong neihin lhahpeh jiuvin, nangho chunga jong Pathen jal in kipah thu kaphong kit in ahi. Hijeh hin Pathen in kataona san in tuna ken galjona khat kanei ti kaphondoh nom e. Tuhin kiti tahen lang hijongle, langkhat a kalung among tan ahi. Ajeh chu galdo kahitai ti hi kakigeldoh khat. Hichun second session jong inei nalai uvin, ajou lang teng jongle seithei thei chu kisei nan tin, kakipah behseh in ahile, kahinkho man toh kagel a le, kapu jou a, kathusei jong chu nalah theilou maithei u hintin, hijongle phat chomcha kipa thudol a, tuni maicham ilui tah u, houlimna kanei chan chun kisei khem le kingaidam ute. Maicham luidohna hi Hosepi Nu Kimboi in phat hin mang intin, chujou tengle kin thempu in ban phat hin bokai kit ding ahitai. Tuin maicham luidohna eina pe uvin, Nu Kimboi Hosepi phat hin pe uvin. Kei jong kataona le kathumna sanga kalval a eilungset, eingailu a hing jing ka Pathen chu kathangvah masapen in ahi. Kei jong, jouvin jong loipan asei jou kei tan, hoitah a akigel toh chan a ahile, hitobang chang dinga jong kilom lou, ahilouleh chan loupi tah kachan hon dinga lom lou. Pathen in eipeh hon jal in jong Pathen avel in kathangvah in, chutah le ken taona ngaichatna kahin ngaisah chu ahile, khosung le houbung sunga minu mipate lungkhat a pan kalah khom theina diu, ajeh chu mun chom cheh le gam chom cheh a hung kisukhom ding kahiuvin, kilungtona hi, mihem hi kilunggel jong kibang lou ahin, khat in agel achom, khat in asei achom hi, kakilungkhatna diu chule Pathen hi minu mipan tahsan le dattah a hinkho kachepi theina diuvin taona neikop uvin lang, chule gamsung le khosunga muchi Pathen phattheiboh achan a, gentheite, chagate ahilouleh asunga chengte ho hin hinjouna le lungmonna kanei theina diuvin Pathen a neihin geldoh uvin lang, chule khosung nungah gollhang aching athem a kisepna dingin toh taona kangaichan, hichengse a chun taona neihin kop uvin lang, khat kasei hei khat aumin, adeh in hiche khosung houbung sung mopa dinga Pathen in eingansena hon ahin, keini hi aching athem kaum hon pon, chapang chacha jong kahi hon in, Langkhat na igel a hile, kisunlalna jong akidimset in hijongle, Pathen in eidinpi jing hon a, eimapui jing hon a, chule asunga cheng mipite dinga lungmonna, chule Pathen lungneina vai kahin khop jou theina dingin jong Pathen koma taona nei geldoh uvin ti chu kahung taona hin tin, asunga, hiche bial sunga hile tun, Khopi maicham, satha maicham hin tin, hiche hi keiho insung miten taona ngaichatna maicham hin tin, hiche hi kahin phong kasei kit. Amen. Housepi a konin maicham ho luidohna phat nei khom tauvin. Program a hin um hih jongle, jo hou sung kimanchah teng le hin, sopi u le nao kan tep nunung khat chu, Pi Mongjang houin a dingin maicham khat nei khom khom cheng khat cheng ni hijongle, tu khom leu hen ti hi request kan bol nom in tin. Tuin pate ho abana chan tiuvin, kin thempu minister phat eimanpi diuvin, tuin i pastor pu phat eimanpi tau tiuve, aman achaichan. Khulanga kimanchah in phat achaichan geiya in nangkai diu ahitai. Tuni phat hi Pathen in bula daiya kona ei onthosah uva tunia hiche vangphu phat masa ana um jongle, khangdong sa jongle, ama hi mi bulpa ahi. Hijeh chun mi bulpa ahi dungjuiya chu Pu Paulin kiti jongle kilom mo ta in. Aman a unau, asopi sanggam, chule lungdon lungkhamna a vahvei ho, sopi sanggam jan hung khat kingaisona ding le kikhoukha a kihinsona thei dinga, hiche lai mun khotol hi phat dang hun danga itobang mun ahi akihelou ahin, chidang namdang te semthu lim ho ho hin hile, lailunga hi, laiya hin ka Pathen u cheng e tia, bem khat chu anu kang uva, maicham la bol jat jat mi thei uve. Keihon chulai muna hi, in chen chen, houbung hung sem ding kiti hi ahung hi kit in. Kipah he jeng in, government in hitobanga tohgon chom chom, kum 2014 a pat a, koiman khothah sem talou ding, in 20 hinglou chu akho kiphitna ding ti, nasatah a chenkhompi ho, ei engset ei thangthip u ahin, Pu Paulin in, hiche, hitobang tohgon chu aumna chung chuna, lunggel lam chom be khat in, khangdong chai, hitobanga lungpi lentah, mi bulpa hina chung chuna, lunggel thutah neiya, kholui khat chu achen ding aum ta jongle, akholui record hina dungjuiya chu, a register chu min le phung le chang chu akikhel thei a le, kholui chu mang thei talou khat abol u ahi. Ka ngaito a le, khangdong vangin alunggel hetpi jing mama kasai. Kipapi um he jing. Chule, chiu teng chule, ama tah jengin, athah anga Pakai in, ipu Solomon in, apan ana bol jou lou khat, aman kum 40 ahin boipi a, ahin sah jou nia, Pakai tuni in kijot tan. Hilai a hi kachen ding ahitai, ati a. Pakai toh kihoulim chu Second Chronicle bung 14 a imu. Hilai chun, ipi sei em tile lengpa chun, vahvei ahiloule, nanam mite mopo ding ngansena. Hiche, nanam mite kapu Jacob son le pate ho jouse chunga lenga, leitunna chung chuna hin kei a kona sina het imacha bei hel hi nahetsah sah a. Kapa vang a Chihna ka ngaicha hi. Sana dangka chu kingaicha thou hijongle, na nam mipi khat vaipohna dinga chu, chihna jaolouva chu, gin jouna ho ahi ti chu. Pathen chu na taona chu ipetna le, hiche chapang cha hi tai taodoh thei. Kin le sum le dangka le sepai army tamtah thum inte kati le. Chihna thum hi angaito to le, Solomon na taona hi na lim toh kilom lou pen, adih tai. Tua hi sum le dangka, sana dangka ti lou tah sanga minthanna le chihna ahi ka phungvuh ding ahitai, atin, Pu Solomon le Pathen chu ana kihoulim tan ahi. Chutah chun, nung ve, sum ve, tu ve, bol ta. Hilai a kona chu, igel a le, hiche kholui khat, record umsa khat chu, cheng, akhosa ho, ana ni chu, ta chu, eiho hi, inam sung uva hi, chau hat te ji u chun, ani chau chai tabang, hita jongle. A government record a chu, Mongjang Vangkho kiti chu um nalai ahi, na pau le ti, chi min chu pu a, Pu Henthah Sem, tia pu hi hung dingdoh ahi na. Inam sung uva government hon thaimang nei got vang uva hi, ama hin Pathen in vision apeh a, thil musaona hin pe a, ama hi mitha navanna hin pe jeh jal a chu pu mang talou dinga hung umna chunga hin, ahung kalsong ho jousen kipa thu, ibon uva thakhen jang, Inpi pu ti tau hin, Inpi pu henga hin kipa thu akitho kit in ahi. Chule hiche khosung mugim ahilou le, record a umsa jongle, acheng um talou tabanga um jou nunga hi, hung hingdoh kit dinga, alaicha jou nunga, hin damsah le, hin phatsah thei dinga hi Pathen in thao anuh ahi tia hi kipom ding tin. Hilai hin, nikhat hi program hi, hitabang bang um ding ahi ti hin, tohkhompi gamgi lamkai ho, tau. Ahoi langa chun eiho hi che jongleu hen, ahoi langa che jongleu hen, eiho hi Chin iti u ahi. Kongbang pu iti u ahi. Inkote ho, Burman ho hi, Kongbang kote iti u ahi. Manipur hung lut u le, British te in, Kusi jani admi iti u le, Kusi sa kona hi, mi masa ho loi. Kusi, Bengali ho loi, Tripura lengpan, Kusi iti kit a. Hiche chu athu la um thei e. Amaho hi, C double O, C double E, Kusi tia kona hi, K double E anti le, Kuki kiti ho hi, North East Frontier gamsung le Burma chana, noi Homalin Khamti geiya kije tha. Meitei hilou, Naga hilou, chonchan khanchan mi upa, a kikhai kisuh a, kisei ngaite, haosa kivaipohte, tina ahi. Wild tribe ta British holoi chu, eina het chu. Asunga thu a chu ivet a le, ibulu u. Ikikhai lhahnau, ibulpi u le, ibul ibar u jouse. Sating hung kipe dungjui uva jong chu. Tua hi, vohsapu hin. Hung khai, hung khai a, sating hung kithah dungjui ahi. Vohsapu hin Pathen koma sating asei lou chu. Ama napi na ding um talou ahi. Akei pa, akei jong hin thil chu be khat kasei ta ding la. Apuite pa, Dongal pa, kiti khat chu amin. Akei hoi, atou thang kahiuvin. Kache uva, Dongal pa koma kasei. Dongal pa chu kache kit a, Lamjang pa koma kasei kit e. Lamjang pa asei na ding ani koi ta. Pathen koma direct a, sating chu asei a Pathen in akilah a neh ngal lou le chu. Mi upa khotkhen ahi. Hijeh chun, u le nao kalsong ho jouse, gagel lou. Upa ding dol dang ahin, mi upa dol dang ahin, u rao na su pe da le, u neocha, u isa sim le, apu ding dol, u sim ding dol khat. U ei simpi uva, unaote, i bel thei. U khat chu i nei lou, kiloi ta le chu, kipa lou ji, ei thei ta u le. Hijeh chun, na hi, kipa thu dol a hi, maicha, introduction a hi, houin jing jong hi, akit jing khat ka, apen a hi, houin hi kai thei na ding ahi, apot a, ipon kit na ngai diu ahi ahi. Hi amun jong suhtheng ngai, chule houin jong lhon ngai, chule khosung vengcheng ho jong tidam ludam na vang, na thil thum kikop a khom ahi. Hijeh chun phat jong hi sat le lhang. Kei jing tah vang jong chun program hi khatvei chu nani on thei lham ikiti. Ipi imo dam kati le. Akum tah chun ka gari hi. Ucha hon ei mang pi ve le. Suna ding thei lou hela hi. Lungjing tah hi. Ala ba, acha het chu Pathen hi ka tao. Hitabang program hi alo tin. Pathen na ding ahi. Alternative. Aku holoi in se kia ti ta jong le. Alhang khat pi lou. Ka lungdon na ni chu Pathen hi ka tao Pathen. Kia li ni khat. Man thei mei mei ham khat chu, pen khat chu, kan kipul u tina la chu, hung lhai lou tina. Ka chu hung lhai lou na, la pe la chu ka pi to hom pi ho, lamkai ho, lai hung lhai lou pei pei tina chu hi na. Chi chu dan hin gam sao ta a, jang chu hung kipul chu ahi thoi. Ahinla, to hung la hin kipan va hi ta hung lhai le. Pastor ho jang chu, ahung lou mama jing in ahinla. Program hi som vel a kipan ding dan chu kidam jou lou ding ahi ti hin kiphalam na nei in. Ahile hon hung varo a kipan thotho na lam ahi. Ahi ti ding lam ti hana le. Kia hung kijao ding a mong jang ko tha chu kibung lou ma. Ti ho jang sa si. Ipi jong le chu keima. Thunum na nung na ka je. Bible mun khat mun hin sim ka ting. Atua chun Chronicle sunga Pathen le Lengpa Solomon kihoulim jeh a, namite hi phat tin hun tin in kachamkim jou pouvin, suhkhel tohkhel anei uva, ahung hi ding chu tahsan umtah le ginmo umtah chu ahi. Hiche teng chule chonset anei jeh uva chu namai ve ngam talou hel a, ama le hiche dinmun teng chule i kati diu hin tin asei. Inpi pun jong Pakai anga kisuhnem thei a, khosung vengsung ahung kijet uva, in 21 a pat a hi, in 40, in 50, in 100 lam ahung kijedoh thei a, Hila khocheng vengcheng ho jouse chun, nitin suhkhel le bolkhel ho jouse a Pakai anga, hiche lai mun a hi adilsuh uva atao teng ule Pakai in vana kona ahin vetna, asuh athum le atao te ho chu ahin ngai jing ding ahi, ti hi. Hilai hin Psalm 15 hin mun khat mun ni hin sim u hite ve. Vo Pakai, koiham nahoubung a vahle thei, koiham Pakai nalhang thenga cheng ding. Mihem koiham achondan a lamlhah nona bei a vahle a, thil dih jeng bol a panga alungthim a kona jong thudih jeng seidoh thei. Thu alep lep, thu alep a seina dia leibul jong kile lou. Agolpai koma jong thilse bol louva um. Ahenga kom chunga jong engse lethuh louva um thei. Amit teni a jong kivet dan a kilahsah ngailou. Pathen thu i simdoh nau kati bou un lang. Hilai a kona ga geldoh diu le, ngaito diu vai lom tah chu. Tunin khosung veng sunga cheng u le nao te ho jouse, Inpi pu hi khosunga ei houin sah diu hi, siki kim a khai khai don thei thei don dong u tiuvin. Pakai hou khat sao tiuvin, la chun Pathen houkhomna nei u hite ti jong hilou lai. Ahin sei dan a chu theitop suna samkang thei ti khangdong chai jong le lungpi nei a vaikun kalsong hi dia chu. Ama pot a kitoh lou ve khat, kihetpeh a pot, tabang khat ahi, tua jong asin, gam right jong abol, chule houin sahna jong, gamtin chu agel a le, thohsatna le, lungsetna, chollouna chu tam ding hi. Hiche jouva hi keihon hitabanga hi Pathen toh kihoulimna mun hi eisei, eitundoh hi in, ipu Solomon banga chu. Hinla asunga cheng ding te ho, ahung kivaihom a, houbung hin vailo ding, khosung le veng sunga Pathen thu ahung kilamkai dinga chu thempu ding ho le houlhacha ding ho chu hitabang bang hung hi ding ham ti jong chu akisun. Hinla chun, aleh leh a, seilou a thi kit. Pakai lhang theng le mun theng a hung kilam ding mihem chu achondan lamlhah nomna vei a vah ding. Chule thil dih bol dinga lungthim a kona thudih jeng seilou thei anti kit ahi. Chule agolpai koma jong thilse bol louva, aheng kom chunga jong engse le louva um thei. Hiche hi hung hi kit ding. Kipah lheh jengin tunin second session a chun Pakai houin theng chu ihondoh diu hung hita na jal a chu Lengte thusima Pu Solomon le Pathen kihouna thudoh chu Inpi pun ahin bat jat banga chu, hilai gam le mol hi itobang mol ahi lam chu kihelou. Phat masa hilai hi thina lhang, manna lhang, ahiloule thilha sanga te cholena, valena, lhang le mol lah jong ana hi mai thei. Jana ipi ipi vale jong kihethei lou. Ahinla chenna dinga in bol tah ding amun mol hi suhtheng angai jeh chun Inpi pu le Inpi nun maicham ahin sem lhon in, chenna dinga chun amun mol lhan louna dinga hi keima taona in mang ding kahi, kahi na. Bonchan Pakai jana ding u tin nalungsung cheh uva, hiche khosunga dingin taona nei u leng, oging in keima hung pan. Mihemte kahung kon nau, chule kakilena ding. Lhagao phalou tamtah in atoukhum a, keiho dinga hamset vangsetna thei, mun le mol dang, agam kol kahet lou vang uva um thei nalai hi. Hijeh chun Pakai, hiche khosung le vengsung hi nangma navel a nasuhtheng kit a, khocheng vengcheng ten hilai kona hi kingoi choh a, damna, phatna, khantouna, mi nung mi ma khah theina lam hin komu peh a, gamga, thingga, ahiloule thil chom chom lama hin nangman phatthei hin boh in tia, incheng le akhopi dinga nangansi nathaonute nupa in nanga hi kingainem tah a maicham ahin semna hi nangman kapu lui u Abraham, Isaac, Jacob ten maicham asem bangin, hagin namtui bangin sanpeh inlang, khosung le veng sunga jong jon le kit thu akijah da a, chule kithip kihol, ahiloule kichiuto, hiche tobang lungput lunggel ho jouse hi beipeh a hi, acheng jouse hin hiche khosung vengsung ngailutna le thing le go jong hetthemna, ahiloule ngailutna anei cheh thei uva, chingthei tah a kho le veng hi ajeh vel khonui tah tah ho in jong kihilna le kikomuna, kho le venga vetjui vettan thei kho hin soh in tin nahenga hin kahung tao ahi. Chule hing jing ka Pathen, hichun tha le jung tamtah kisen vanga hi akhotung ding 127 a chun nangman ijakai kaphat masang uva hi maicham a kahin mapat uva, nangman neihin lhontopi peh tauvin tia naphattheina le napanpina ngaicha a, eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Chan chu kei phat tan tin bonchan kou tao hite ve. Conductor pu khat a phat pe doh kit tao. Maicham kin, maicham, maicham le maicham in, municipal pa hi khe doh an le pante. Kipa umin, phatte ho jong aban ban a chan tah hi chun, tuin second session hi ana jom ngal ung tiuvin, tima bang chun tuin, u le nao, chun le, lamkai jang tah tah hon, chulang houin mun, chulang hi nai ung tiuvin na, houin kot, Pathen houkhomna, houin theng kot khomna hi, phatte ho, ana nei khom ung tiuvin, mipi jouse lungset tah in hung dingdoh uvin lang, chulang nai ung tiuvin, houin mun, houin kot lang hi nai ung tiuvin. Amen. Tunin. In jouse chu mi khat sahdoh ahi cheh in, ahin ima jouse sahdoh pa chu Pathen ahi. Pathen thu hi kisim lou. Tunia hiche lai Pakai houbung, hung sung le Pakai maicham phung hou vel a um ding u le naote ho jouse, Pakai houin theng hi ipi bolna ding pen bep siu le, ipi ngaitona hi mihemte hin ipuipi uva hi ham, chule ipi bolna dinga hiche houin hi inpipu le a inneipi lamkaina houbung mipiten jong chan ham tha le jonga hung panna te ho hi ipi ding pen bep a hi isa ham. Taona in ding ahi. Pathen in bolchan Pathen piu hen lang. Tunin keima Pakai lhacha Reverend Thangkhogin Touthang, chule Pakai Lengpi Lei Kuki Baptist Convention Gambih number 10 lhachapu in, tuni tarik 1 October kum 2024 ni hi, hiche lai Vangkhopi Mongjang, Vangkho a khokung lui khat hung kithat in dohsa, in 21 chenna Pi Mongjang khu Vangkho sunga Pakai maicham phung kitung ta local church Pi Mongjang Baptist Church hi Pakai ngansena, Pakai angansena ichan dungjuiyin, tu le tu dinmun in kailaba in pulu hijongle, Pakai lhacha ngansena kachan dungjuiyin, keima in Apa Pathen, Chapa Pathen, le Lhagao Theng Pathen mina, tu le apu hung ding nikho te a, pu le beng hi vannoi leiset akichai kah a, tahsan chate in Pakai hung nikho angahna diuva kahon ahitai. Hepina le kotona, lungsetna, lungsetna, Pathen. Na le bul, chonsetna le, Kipa umin, Olum Kham, Pastor Kuba Kumin, kipa umin tuin, ipi jouse lungsunga ikimu diu ahi tah tah kilanin Pastor Pu, lamkai uvin tin, abana Pa Gunthang, Chairman, abana hung ding in tin, Pastor Pu bana, abana, Haosapu le Haosapi, abana, ipi jouse, abana, ipi jouse, in tin, lungsunga pa chomcha nai ding ahi e. Lutave, Haosapi, pa le mipi ho. Lutave. Kisolna, kilakang a pat ni, phatcha in na phat thei tauvin, iti jong le phat thei lang ban ban in, na tol jom jom pai tau ve kibit, ti chu, i lhah jong le hin bol le lai jong, lai thei hi jeh chun, ban ban in na phat thei jing in kibit. Tuin lungset tah in, tuni nikho a, Recording Secretary a ipanpi diu, Pa Thangminlen Vaiphei, chulanga hin topi diuvin, ama kahin kou e. Kipa umin, phat nom nom, alung ni um jeh a chu, inpi lama, adeh a, inpi ahin, General Headquarter lama kona kalson, lamkai ho, GPO ahin, inpi. Le, jeh lama kon lungset tah in houbung lamkai ho, topi diuvin. Pastor Kiumkhabong, Evangelist Taonatong Kiumkhabong, lungset tah in chulanga kon topi diuvin, kan them e. Bana cha pai tau hitin, houin sung kimanchahna. Phat masa in program te ho simlhahna in nei kate. Phat hon to ding, Pa Thanglam Guite, keima kahi tan, phat pat taona, Pa Tongkahou Haokip, Houbung Secretary, Central Church, hung in tin, Central Church, Khanghoi Veng, hung in tin, Vahchoi le Sabi ho chu, Lungdingcha, kiti in, Nemu, hung nai pui. Pathen, abana Pathen thu a tilkhouna, kin thempu pa in, pa in manpi diu hin tin, chulou teng le vahchoi la sa ding, Nungah Chamkim, ama jong Nemu in um nai pouvin, chulou teng le houlimna phat, Pa Paopalen Guite, Haosapu in, pa in manpi diu hin tin, anina a, Pa Paominthang Guite, bulpi pa hin tin, athumna a Pa Seilet Guite, insung upa, upa hin tin, phat nin thum be, program a, David jong le phat nin thum be, houbung te phat jong na piu hitiuvin, vahchoi la, Alvina, along Nemu in nai pouvin. Houlimna, speech langa akhatna in neipi diuvin, phat mun in loupi diuvin, Guite Inpi hin tin, anina GPO, General Headquarter, athumna PPO hin tin, alina Guite Welfare hin tin, vahchoi la Nungah CC, kipa thuseina, Pa Jangpun Guite, kikhenna le ankong taona, Pa Janggin Haokip, Deacon, Lancha Baptist Church. Hiche bana phat nin thum ho hi, KBC number 10, Gambih number 10 a konin, houbung ten phat nin thum uvin, abana Central Church ten phat nin thum uvin, abana Lancha houbung ten phat nin thum uvin. Singngat Khanghoi Veng kichawon jong phat nin thum uvin. Te ho hi, phat te ho jong, speech nei ding hon jong, kisung lal lou tah a phat iman diu ahivang a hi, phat te ho hi, ivet lhih jing diu hi, Pakai min a kitext kihetsah mong mong ding tipsih chu hintin, tuin phate ho jouse Pathen henga vetsahna le hanna einei peh diuvin, tong kaho Haokip, Houbung Secretary, Central Church, hanna peh diuve. Nalunggil cheh uva Pathen hung geldoh un lang, keima kovin hung taovin kate, taovin kate. Ngailutna le lungsetna, kotona dimset jing jing, kahou lai u ka Pathen u Hepa. Vannoi leiset mi tamtah in boina le lungdon kana in bang jongle Hepa. Adeh dia hiche lai kho nangin natundoh houbung hi mite ahin, chuteng le angailut cheng ho ahin, alhachate chengin. Tuni nikho a houbung mi hon, chuteng le in mipun program hin bonte ho, boilou hela. Abul a pat a tu transition chan gei, vannoi puinau, Pa thusei namin kahin thangvah nahi. Pakai tu phat chomcha transition hung kiman khom nadiu ahin. Abul a pat a achai chan gei nangin nei umpi uva, nalhachapu jong nangin namanchah a, thusei ding, lasa ding. Kabonchauva nangin nei umpi uva, ka program teu hi boina umlou hela kipah le thanom tah le nangma loupina kachai theina diuvin phat neipute ho le kahinkho ho nangma phatthei a hin pedoh a, eingailu a hin ding. Ka Pakai Nazareth Jesu min a nangma katao ahi. Amen. Artist ho, hung nai pouve, hijongle, aloi hon, Pathen vahchoi la, phat in sah peh uvin tin, chujou tengle, tung theng uvin, phat in jom peh diu ahitai. Tuin, Boichung le aloi ho, Pathen vahchoi la sa dingin, phat in peh u tive. Tuhin Pathen thu a tilkhouna ate lahpeh diuvin, kin thempu Pastor pu phat piu kipe. Kipa umin, phat chu vaivei tah kipan jong le. Thohhatna i kipa jeh jal chun, tabang a phat kipe le, agi sang e, apal e jong tilouvin, u le hin in, i to thei uvin. Bung 4 chang 23. Thumakai chun Jesu le Samaria numeinu ti. 23 a chun, ahivangin phat ahung lhung e, tuni ahi. Chuteng le ahou tahbeh hon Pa chu lhagao le thutah a hou ding u ahi. Ijeh inem itile Pa chun chutobang ho bou chu ahou ding u ahol ahi. Pathen chu lhagao ahi, chule ahouten lhagao le thutah a hou ding u ahi. Pathen thu i sim lou lam khat bol lang. Ahin Jesu Christa in ipi asei em? Mary sanga nanung jo chu, nangin hitia nasei sanga chu, kathusei juiya nina tahsan ho chu, kanu Mary sangin jong avangpha jo uve, anunnom jo uve, ti chu. Hilai a kona chu igel thei diu chu, Pathen hi lhagao ahin, ahouten thutah a hou ding u. Ama mun khel kalai kachibai a, kamu momo jeng, katahsan momo, asang momo nge tina aumpoi, imu khapoi. Tunia laiya um khosung mite le, chule laiya hung kikhom jouse le, imu khapoi, kei jong kamu khapoi, ahivangin, athusei katahsan in, kajui in, kadih. Chule, hiche aseipa hi, keima thutah lampi chule hinna chu kahi, atin. Kapan, Kapa hi lhagao a um in, ahouten thutah a hou ding ahi, atin ahi. Kalou ho, Reverend ho, a pension lou lai ho jong hi, kei imu pai. Nang hi kakinol him nau, kasong tah ne, ipi ji uvin, pastor dang ho hi. Ipi ji nam kati le kei hi, thusei thei nam kahipoi, lasa thei nam kahipoi, kahina hi. Mi hi khatvei hi ajou kamat doh tausi chu. Ahing changin gulgal jong le tahsan talou khat mihem kahi. Jou jong kasei, sei ding kagot jong le katisa lele, kaning kahel in, athei momo lou kahi. Hijeh chun, pastor a kum 17 kahung pan sunga hin, deacon board hon ithei nom pon. Ahilouleh, koi koi ham, mi kitah lou chun, kakom a hin ho pa behseh lou khat. Hiti chun mi jouse hin hichepa hi lamdang e. Houbung siki makai ho kilu koma, thah ding lom, pelut ding lom ho jouse hi. A packet, a packet a, akhu, akhu a hi, Moreh langa plastic bom ho kachoh le na. Hichete khu, nute sumdon, khanglaite sumdon kiti ho hi. Simlou, simlou, ipi ipi bang uva chu. Kachun tup chet ding hena office a kathah le. Office a staff ho hin, Pastor Thanggel na hi alamdang mong mong e iti khat. Hiche chu. KBC Women Secretary nung hin ko dan e. Hiche chu, tunia houbung mite katilkhou dan. Henge Pathen hi mu ding in um uva, Pathen toh kimaito a, o, pasonu, ikimuto thei hen tia, ikikhutsah na idei uva le, ikivon nau dress hi thutah ajao louva, lhagao thu jao louva le, haosapu genthei tah in si tung chi jong le, vangam lut na dinga inei lou le, apanna ve ti kaga seidoh nom in tin, tule ahung hung ding nikhon thutah in lam joh lou tin, lhagao a Pathen hou tin, Pathen hou tahen. Amen. Pathen thu henga tilkhopna. Pastor pa konin, pate hon mang khom tauvin, kipa um lheh jengin. Tuhin, aban chol kit hung tiuvin, chumasang chun, loi pate, lamkaite deisahna bangin, Pa Hol le Brother Mong, chulanga hung toupi dingin, vaihom tepna in nei uve. Toudohpi bou lungset tah in. Kipa um lheh jengin, houin jong anom in, khothah vengthah kum khat bep hina lai jongle, Pu Paolen haosapu in, Pathen angailui, Pathen agelkhoh e ti hi imu chen uvin, tuni in ama jalin kum khat, khothah vengthah nana ana cheng jong tamtah i um diu ahin. Kum 5 kum 10 cheng man jong hitobang hi asahdoh nailou ahi. Tuni in haosapu in Pathen agelkhohna jalin kum khat lhing bep in houin jong tundoh ahitan, kho le veng jong in 20 val cheng thei tauvin, ama jalin Pathen thangvahna ipeuvin. Tuhin, houlimna phat, aban ban a hin sa diu toh kilhonin amasapen in, Pu Paolen Guite, haosapu phat mang dingin ama phat ipeu hite. Ibonchauvin sun pha. Phat hi kinoh lheh in tan. Pung 2 hung nai lang tan. Kinoh um lheh jengin, ahoulim ding hi la, ka vetna le, kipan lou lai tina hi. Kei jong hi, akinna thei pen tah a, thudang dang jong sei tapong kate. Hichu ka bana ding ho ka vetna le, ken ka sei sangin, mi jong ha sei le ka dei jo ne. Phat kinoh jeh hin. Ka sei nom vang chu tampi aum in ahi. Tuni hi, gamla tahtah a kinungle lou ding hilou chun, ka lung ngaito, ka lunga um cheng hi sei leng, nangho dingin jong phatchomna um intin, kei dingin jong, ka lung na chim nai tam kati hi. Ahinla phat hi ka vetna le itoh tapouvin. Tuni a present bol dinga main list ka kilah le, koima ahung, ihung kipehseh tapon. Kamo kasah lheh jengin, Pu Paominthang Lamjang pa ahung pon, Pu Hemthong, President GPO General Headquarter ahung pon, Pu Mangneo ahung pon, mi tamtah ahung pon. Ka ngaito le, ka lung athom hao lheh jenge. Ahinla, aum khamkham hi, hin bol ing kati mo hi ken, ola kanga kana kisuhtoh ding hitan tin. Hut khat in sim lhang kating cheh a, amin um jouse chu. Lai ni hung dohpi u inla khat khat kikou lang phat sot ding ahi, agom lama kan bol hi na. Chua kan sim la amin hung chung sese chu lang in hung dohpi lou chun phante. Pu Paominthang Lamjang pa, Pu Hemthong Guite, Pu Mangneo Guite, Pu Seilet Guite, insung upa, chule Nu Hoikhohat Guite, insung mi unu, Lalboi Tansiomai um pon, Janglet Guite jong um pon, Lunjang Luphen jong um pon, Khupsonmung, Pa Khupsonmung jong, elanga niu din doh peh le chun phante, chule Jolpa Paolen Guite ama jong la hung ding doh le phante, chule Haoneo Misao, Haoneo Misao, Lalchan jong la hung le chun phante. Cha kan sim doh la, min jao sese chu lang nin jot ti u. Abul changin nitin houpi thoi jeng utin, ama ama changin chun kikou le chun thupi lheh ding nan hijongle. Mo chang hi, kei dinga ka unu, insunga ka sating lhunna ka unu hi nama ho. Ama hi ka upa, ka sating lhunna pa mong mong hi e. Chule ama hi ka jolpa, ama hi kin jouse, tuchung i kin jouse uva, transporter a i panpi u hi ama hi. Chule Pu Khupsonmung ama hin, Pi Mongjang a dingin bong khat eitupi uvin ahi, tu chung kin a ding hin. Chule pa Pun Silpi pa Khoi le Inpi chairman ahin, ahin, Pu Paominthang lamna pa khel ama hung ding ahi ti chu kahin phondoh ahin te. Abom lam tai bom lou hin tin. Ukhu lo vat na lai chu kahin sei lou ja chu. Um lou na. Um lou. Ti chu nahung ding lou ha. Ama hi le tu chung kin a vohcha hi eipuidoh piu ahi. Kipa umin, agom lam tai bol lou jongle, lunglhai sel in. Tuna chaina in, thilpeh lama chaina dingin, kin thempu, ama hi hung dindoh piu na phan te lai mun hi. Kakipah in, boina sangtah um jongle, boina tamtah nei jongle, a program tamtah ahin pelha lai mun a, tunia kin thempu hung panpi jeh uvin, Pathen in achunga phatthei boh hen lang. Koi hijongle chu, kaloinu toh keini mina nakichin hon ding kahin panpi hon in ahi. Artist ho jong khatcha hung hipon, kangaito le. Hung hi ta kha kha uvin te tai, insung mi nan kakou hi artist jong hi. Guite ho hi, guite kakikah ding phai tam kati le la. Kham ho hi kasa kit in. Guite ngen, guite ngen kakou hi artist ho, khatcha hung lou hi. Tua pat na guite artist hung um a le, kaman ani thu thu diu hi. Kham ho kasa le, jing mi khat beh jong hung hen lang le. Kipa um lheh ding ahi, artist ho jong hung tapon ahinla. Kakipah lheh jengin, atahbeh in, houin, kintah a kigo ahin, hoitah in namo beh beh, hoitah in lelou chu kasoi lai jong um maithei. Akikhen beh lou, akikhen beh lou jong um maithei. Kei natoh hi tu jao lou, van three ngan a katoh ahi. Hihin, kikim nom ahi jongle, houbung mipite ahin, chule Pa Pathen in eilungset nauva, tunia ithinsou uva, asunga, jing nikho, thai nikho a pat na ama ivahchoi thei, ivahchoi thei ding tah jeh uvin, avel vel in kipa thu kahin phong in ahi. Chule tuni kin a eihung lhahpeh u le nao cheng, kakipah lheh jeng, lampi jong ahah in, gal lam a kon gari ani ase in aum in, in hung lhung jou talou, tu hung pha jou talou. Kangaito le, kiphatlamna lentah khat kanei in. Ajou le gari nei ho hi, atum le kimuto angai jin. Chuchu bol sem thei jong isem diu, ahilou a sum lutna ding jongle, khomi ten jong, ahilou le houbung miten jong pan kalah u angai in ahi. Chuchu chomlam tah a, kipa thudol a, eiphatna chu houlimna kahin nei hin tin. Cha hin ni sen na jao lou ahin. Tu chunga hi ken gel jong kana geldoh lou. Chule kou dinga jong kana geldoh lou ahin. Kajolpa Pauline in cameraman ho kahin pui ding ahin, ipi jongle keima in chan gei jongle kaboipi ding ahi atin. Ilim u hi hoimo hen lang, ikho neocha khat hijongle. Tua pat na YouTube ma ilim u jong ina vet thei u ahitan na, tuni program hi. Kangaito le kakipah lheh jengin, kajolpa in, aman ipi ti ahin kihoupi ham vang chu kahepon, hijongle ken keima hina in, kei le ka insung mite in tuni cameraman na eihung panpi u chu mi ijat ham chu? Mi ani thi tha chu. Ha? Mi ani kasol te. Oh, ale. Aum penpen chu lang ahung le phante min jong kahe hih na. Hoi hijongle chu Pi Mongjang program a nahung jao nau, naloi teni jong nahou len lang. Amen. Hichan chu hintin, kipana jal a ibol ding lal um jongle, kingaidam utin. Phat chomcha kino tah a kan mang ahi jeh in i bolkhel um intin chu kingaidam utin, keiman phat chomcha kan manna chan chu tante kakipah e. Ngai tauvin, tuin houlimna phat mama kan jong ding ahin tin, Pu Paominthang Guite, Guite pa, phat napeh diu ahi tin, chuteng le Pa Soile Guite insung upa pa in phat nan mang ding, aban le houbung te pa chan chu houlimna phat nan mang diu ahin tin, tuin Pu Paominthang Guite, Guite pa phat napeh diu. Pi Mongjang, Khumaicham le hou in thensona program jang dia hung pai tengteng, amasan Toupa Jesu Christa min in navek un chibai kon bol e. Bulpi pa, Paominthang Guite, adamlou jeh in a, kei, Upa Gogin Guite, Guite Inpi Chairman, kei skin na ding dinga, gen tua kum le nana gen ding, achih jeh in a, ama, Delhi lama damlouna jeh in a, ama hung pai theilou jeh in a, ama sika hung ding kahi. Ahitele thugen siam bang le tampi lakah hiche bang dinmun tang thei dia um e, Toupan apeh jeh in kipa thu gen ahi. Kei kou kigen dungjuiyin a, tuni a Guite Inpi sik le tang a, Inpi pu, Bulpi pa tang a um ding kahi dungjuiyin a, Guite Inpi noiya department tuamtuam kibol a, ahitele kagen khel um le la um ngaisem un lang, introduction kon bol ding a, Guite Inpi a kei Gogin Guite chairman kahi a, vice chairman a Damsomthang Guite kahi um e. Abana secretary a Khupchinthang Guite. Finance secretary a Paokhothang Guite. Nete Inpi office bearer dan ahi a. Kona adang te le kon gen mai di. Abana advisor Pa Khupsonnu, Pi Khupsonnu Guite, advisor, kona GPO a le vice chairman bana chairman pa ho thei lou jeh in ama, amang sika um ding. Kona Guite welfare a Pa Thiaphiatnung Guite, chairman. Secretary, Pa Thangnam Guite, secretary, assistant secretary. Ha? GPO a, GPO a secretary. Kon gen khel pen ma. Ama le, akipah uva, ipa uve, ahaosa mama, Guite Inpi noiya, Khajang noiya, Tangkhul pao jong bang, Paite pao jong, Simte pao, Poi pao, Teijang pao, Mizo pao, Vaiphei pao, Zo pao, Chikhong pao, bukim a um a, Vaite tengteng pao kha, Guite pao hi mai ahi. Ipi thei sem tua chia ding u gen dan dan. Ken Zo, kei Thadou pao, chi Thadou pao, kon gen masat ding kachi le ka gen na nung kha. Hiai tengteng kha i pao hi mai. Thadou pao jong bang um, Paite pao jong bang um, Simte pao, Tangkhul pao, Zo pao, ahitele Mizo pao, Poi pao jong tele. Hompi nei chiang in a pao kile ngai hial bang a kium, Pathen in a bol jo lampi a kipa. Village Authority Act dungjui in a authority huasa te ding in 21 chiang achin ding ahi chu Village Authority Act a atuang a. Huai dungjui in a ei he khosat i hon Pathen bol jo nan in 21 ching a government in leng a recognize thei ma hi na ahi. Khosung gel lou hi, chi, kon pon thak thak ding a. Koi heng le, gel lama, Pa Hemthong te toh, tang khat a, kana teng khang uva. Ama kho chu lou, kho kiang lama, haosa pu toh, ka kitot, ka kichiam ni se kua. Amau in sagi kia ahi uva le, in 21 val in um dem mo ka. Nang haosa pu i china, houbung lama le makai, bang a chau ai jo, pi pi ke na nang kua, bol ni am, a chi chian, a gen ke dei mang ke a. Uchi ko kana kihoupi mai mai a. Tunin Pathen boljona na, khobul ching hung hile, ichi ahi ahi tak poi. Toupan, i Laisiangthou a, Toupan in alampi kei le, alam mite na, semkim thon le lou, Toupan khopi aven pi kei le, aveng mite a thon le lou, achi a. Tunin hiai khopi Toupa venpi, hiai khua, Pi Mongjang, Toupa venpi. Hihen lang, hiai i hou in, i hon u leng, Pathen in a umpi a, atenna in hi ding in a, tunin a, i Toupa Jesun, Johan a, Biakin a siamna a, vakhu juak te khong, akel sum kiding te, tua te khong, ahol khia a. Kapa insung simna in ding ana bol diu lou, suam hat te, buta le suam hat te in ana bol diu lou. China hol doh a, thumna in ding ahi chi dungjuiin tunin ahi. Houin biakin hi thumna in ana jang thei ding a Toupan na bol jong le, hiche a gen di takpi adang bang le mi ma le, nidang lai a te bang dan a, ni hon akhol lai in, achi a tunin a, ni hon akhol lai in, Toupa kiang a hiche nuam a, vana vuah le bang hui sia te le, na khol lai in Toupan, aman pen na, hiai khua khobul bik, Khobul ching hi ding a Toupan, vualzol hen la, vaihom te din, Pu Paulen te nupa, Toupan vualzol hen damsotna pe tahen ti, kei tin kon kin ni kon kipak e. Tuhin, Pa Seilepui te insung upa pa in phat hin manpeh uvin tin, chujou teng le, Houbung te pa in anjou kit ahi. Kipa tah, phat loupi tah, imu thei jeh uvin amasan, Pathen thangvah ute. Tuni nikho a hiche gam, Zogam, gamthip kho a lut theina dinga, ngailutna jal a, hung kalsong insung mite, chule ngailutna jal a hung kalsong lamkai ho, jouse, ka janau salam kan pe e. Kei u hi Guite sunga Sunngul ka pu u ahin, Sunngul sunga dinga hi, amilai kahi ve, ti chu ka sei nom kit in. Kei u hi genthei tah, hahsa tah. Ga sei dinga chu, thusim in kisei le, ajo ti umlou. Genthei dan dan chu te son. Genthei dan dan chu vana kingai e ti banga chu. Mi genthei tah kahi uvin. Ka genthei lai tah in, ka nu chun, eina thisan kum. Chua hin, ka naopa hi, Paulen hi alhum pen ahin, aman aboipi, vui jong ana vui in, man le mol tina, man le mol ho jong, aman ati chun, ama lamkaina, lomon kisan gei ahi, ama lamkaina kichai a. Chuchu koi toh ding ham tile ichonna dol uva chu, mi upa toh ding. Ahinla aman, hiche mi upa toh ding ti chu, tuni chan gei ahi, chang khat cha sei lou. Mi naopa hijeh chun nupa jong chu ana ngailu chom in. Hijeh chun tuni jong hin hiche jal chu hidam phattheina chang e ti chu ga phon nom e. Hiti chu hijeh chun, tunia hi, lai lampi hi khoh mama jeng in, hitam, mi ma dinga lungling launa aumin, ipi hijongle, Kanaopa dinmun lunggel kavet nai le, ama hi akigeldoh am, akigeldoh lou, ken kamu dan in, ama hin nam angailu ti kamudoh ahi. Ipi a chu nam angailu nam ti ahile, khosunga genthei chaga ho chun tahsa inchen louchen ahin kisemdoh a, lhagao hinkho a khantouna anei chu lhagao gal chu ahi. Ahinla, hiche khosunga hi lang nei sih nei, ahilouleh mai phavetna, amai le hamsetna hung lhung ding ti chu kasei nom ahi. Hijeh chun kanao Paokholen Kimboi, khovai, kho hi nangni ahi, houbung jong nangni ahi. Hijeh chun dictator a kho jong houbung napoh hon lou ding kati nom ahi. Dictator a kipohna kho chu koimacha lungmong lou ahi. Hijeh chun mipi thaneina, haosa authority ho mopohna a naphehdoh a, houbung lama jong chu houbung committee ho lamkaina a naphehdoh ding, ijemtia aboi ding, aimo ding um vang le, hiche vang chu nakikum thei e. Hijeh chun dictator a vang hi kasei nom pen tah chu vai napoh lou diu ahi. Tua hi in 21 itiu ahin, kalungthim a hi in 100, in 200 ahung lhin nai le, hiche vang tunia kikhom jouse hung kipan tin, hung lungmong intin, ijemtia tia khosunga lang nei sih nei mai pha kivetna aum poupou le, hiche kho hi khopi lhing thei lou ding ti chu kaseidoh nom ahi. Hijeh chun ti jongle, kakikin mo ti min na. Ti jongle chu a chu agom suk mai gel diu mai intin. Ken jong kanaote ni hi ngailut thilpeh khat kaga pe nom in. Kei chu peng katin, kaphat kachai ding ahitan ahi. Hung hon in lang, kajite ni chu, kaho chu kang. Tu chu houlim them kei le ngei tah a sei thei ahin, ahin vang lampi aboi jeh hin, injo le kojin le kiche le, iboi diu chu kakhel le, kalung iling lam ahi, tu chu agom lam lama kan sei ti, kihoimo pou te na. Houbung a lamkai headquarter mai, headquarter chun chulai a, chabel jong kan pohpi uvin, chan kiom diu. Ama chun sa. Tuin abanin houlimna phat mang dingin houbung te phat mang diu te. Phat kinoh thim tan, tamtah sei ding kati hin, chanchan kan sei ve tai. Pal pen pen in kati. Masa in, ja dinga kilom, haosa upa ho, haosa ho, chule nupi te ho jouse, kajana kan pe uvin. Kasei ding chule, kipa thu kasei ding ahi. Aneo neo bang khat le sei masa kati. Tuchung program a kimanchah diuva hi, thil ding thil kah, suhtheng ding, jep hoi ding kiti hi, nupi upa hon akibol thei pon. Chate naote, khanglaite ho, akiminphah nau dungjui in aman thanom tah in hiche hon ho suhthengna jep hon eibol pi na le. Hijeh hin khanglaite chunga kipa thu kahin phong e. Abanin, neh le chah eisempi ho, Tucha ho, ahilouleh, khosunga nu le pa te ho, ahung ho, meisa lah a, hung chat le ho. Tuchan a, thase lou hel a, mipi neh ding an neh isem uva. Tugei a pan jeh un jong, mo jong kipa thu kahin phong in ahi. Thil tamtah kaphon nom in phat natoh lou jeh chun, hiche neo dan chu ngan kating. Kasei nom ipi ham tia seile, Haosapu le insung mite chunga kipa thu sei ding vet lentah a kanei u hi houbung in. Ajeh chu leiset hi, leiset lentah um hen lang, gamhoi gampha lentah um jongle, mihem khat chun leiset khat chu amo mo thei lou ahi. Amo choh thei lou, amo mo thei lou ahi. Ahin Pathen in ama le insung mite phatthei boh aboh hin tin, hiche gam neocha jongle ahin choh thei uva, ahin toupha thei uva, hiche jal a kona ahinkho sopi u naote ho, chulai muna khomkhom thei a kamu hi kakipah jal uva, kakipah chu kaphon nom ahi. Anina in, Christian hi hijeh chun Pathen houna hi thupi pen hi kit ahi. Hijeh in aman hiche Pathen houna in akhohsah in, akhohsah dungjuiyin ahung chal, ahung chal in, houbung mite, khosung mi toh kithokhom in, tunin houbung tha angai atile, houbung tha kapoh uva. Tun tin angai ji, ahilouleh cement angai ati ahile, aman lampi ahin sem a, hitia chu kakithokhom uva, kahung chal, kahung chal a tunia hi, sopi u le naote ho toh, hichea hi Pathen angsunga ilhan doh thei u ahi, ti hi, Haosapu le insung miten pan ahin lah nau hi kakipah jal uva chu, houbung hina chu kipa thu kaphon u ahi. Pathen in ama le insung mite atu acha khang gei Pathen phatthei boh hen, ti kasei nom e. Kakipah nau thu kasei kalhon in, kipah sah in, neocha jongle kipa thu khat kapeh nom uvin, Haosapu le Haosapi langa hung ding lou pen in lang, houbung secretary pan, chuchun join tin, houbung in kipah jal in bel tang han le khat kacho uvin, chuchu kahin pe diu ahi, chuphat chun hung kate. Khat beh nang camera nin kap tang mo. Phat bi khat na dinga, houlimna phat na na kivon sese tolsai tauvin, tuhin program kigot dungjui hi, program sa dungjui ahi nai le, tu tah la ho, kipan dil dil a. Ti dan ahi, tuni vang chu lasavi ho hi ahung thei lou jeh uvin, thu in ahin lop diu ding ahi ta jeh in, ahinla, nungah Mercy hi, vahchoi lasa dinga, ina tip diu ahi in, hiche masang chun ama ana kigin kal in, houlimna phat khat le ni ana nalai jong tiuvin, tuhin houlimna phat speech einei peh diuvin, Guite Inpi te in nei peh uvin tin, chujou teng le GPO langa konin houlimna hin tin, chujou teng le RC in vahchoi la khat hin sahpeh diuvin, kigin le phat te, tuhin houlimna phat eimanpeh diuvin, Guite Inpi te phat eipeh uvin ahi. Phat pha, hun pha, ni pha, hun pia, van Pathen in thupina tang masa hen a. Tunia Pu Paukholen Guite in a, akhua maitam le houin thensohna program a Inpi te hung chial dungjuiyin, chial a kaumnau kipa mama in, ama le avaihompi mite chunga kipa thu kagen masa hihen a. Guite Inpi in a Pu Pangkholen, ahung umpina, lungkham mangbangte, tagah genthei le meithai te a dia, khamuanna in, sangga mun in hung hi hen la, Pathen hunpotna in hung hi hen la, Pathen melvah namunau in hile, chih kahung deisah uva, tua bang din Pathen in ahung jatsak le, chih kathumna ahi. Huan a, hiai gam sunga, nek le tak piang hen la, lou hai, huan hai, gah suah in pung hen la, asem mi pen chidam ludam a na sem in, Pathen vualzolna toh nek le tak kiching in, van vualzolna, van apan daitui siangthou Pathen in ahung piak, vuahju daikai te toh hung pia hen la, na khut na sep u lamjang in gah suah le chih hi inpi ten kahung deisah u ahi. Saupi gen u mahle, khongial ma kapai kei uve lampi hi kakitah sim uva. Saupi hon gen louvin, Toupa Pathen in hon lamkai hen la, amaipha hon musak in, nou lam hon ngah hen la, ama hung paina hon masiah, amit tupna khua hung hi hen la, haosapi le haosapu Pathen vualzol mite hung hiu hen la, mipite chidam ludam din Pathen maipha mun, Pathen in vangpiakna, vangbuahna hung musak tahen chih hi, kahung deisah nau le kathum nau ahi. Kipahpina etsakna din a, inpi in bel khat kahung toi uva, kaloiten hung toi u hen la, haosapu kianga biakhiatna kon nei diu a, akigel te le simkhiat ngai aum le, finance secretary in hon simkhia dia, secretary, chairman te le hung ding u hen la, biakhiatna kon nei diu. Hiai tah in hung kajot di kakipah e. Presented to Pu Paokholen Guite, Chief of Mongjang, Chief of P Mongjang, on the occasion of Khomaicham by Guite Inpi on 1/10/2022. Organization General Headquarter te phat na piu tiu. Pu Paolian Guite in hi houbung latna le khosung maitam bolna hi ahin boldoh hi. Keiho GPO in jong hi natah in kipapi kahi man un hi, kipapi thu hi masan kagen nom uva. Abang kalah le chu, jou tha lou pa katho jiji ding ahi. Adih lou le chu, a grammar adih poi nati lou ding ahi. Keiho GPO sunga hi, kalamkai u hi, President hi, Pu Henthong, ahung jao thei tapon, insunga hi, achupa hi, in thina toh tah jeh in, kei, Pi Khupchonmung, GPO advisor, Vice President kahi. Chutin GPO a hung kalson thei sese hi, noumna mun chet uva ana ding ding in hi kingen masa hi. Pu Ngamthang GPO General Secretary, in dinpi ho. Abana hi, Pu Thangminlen Guite, aman hung dinpi ho. Ana tu, itu tailou ding ahi, itu tailou ding ahi. Nela office sung i bol lai ding ahi. Chuti phat le ama hi, Pu Thangminlen le Finance Secretary hi. Ajou le, Pu Paohao, Youth and Affairs Secretary ahi. Abana, Pu Paolian Guite, aum ham? Pu Paolian. Haosai jong le tu thei nai lou te. Tuna chu Haosai jong hi, GPO Vice President mai aum ahi chu. Thu pe ko te. nabonchauva hi welcome nahi, keihon hi chibai kahin buh diu, nanghon hi chibai nahin buh diu. Nabonchauva chibai. Ana to ta le. Karbi Anglong a, Assam a akipan in. Hiche gamkai a, Singngat gamkai a hi, hiche Tuimongjang a hi, atop chet ahi. Hutia chu North East pen hi, akoba lou ahi tin hi, sei lou chu, ju kisei lou ti dan ahi. Atopna dingin hi, kou jong hi, GPO ten jong hi, Singpi Mongjang ten hi, natong nasa hi chu ahi, Singpi du mama diu chin hi, Singpi bel toh le gamkon gamleng ho hi, ana chemte na diu, number chemte na ding hi, register lou toh, kahin pu ve. Khuti jong chu, ajo le, gari sunga koi kha ta jeh uva hi, kila pot talou. A driver pa koi la kila pot talou. Khuti jen chu, ajo le kape chu ahi. Pathen in hi nabeh uva tunga hi thupha pe tai o. Singpi be jam ta, ha. Ta ta. Hom se se mo advisor, GPO advisor mo. Ama la sa. House be ding le. GPO General Headquarter lama konin houlimna phat namang tauvin, tuin GPO Branch gup in ahin la uva, Kangpokpi Branch le Tuibong Branch hi melmung in umin, amau representative a konin houlimna phat chomcha cha ana pe. Vice President pu in phondohna nei tauvin, kamin chu nei tauvin. Abana, kei hi atum bia GPO Kangpokpi Branch kalenga hung kalson kati chu kahin seinom ahi. Tuni nikho hi kipa um tah ahi. Ajeh chu lolhinna nikho ahin. Kho le veng kitun a, chuteng le kho le veng kitun kiti lona chu, houbung jong kitun doh kit hi. Lolhinna chungchang a, lolhinna khat hi ti hi kaseidoh nom ahi. Kageltoh chuna le, Haosapu, Pu Paolen hi, Mosi in Egypt gam a kona Canaan gam ajotna, kholanga akhosa bang uva, Saipi gam a kona hilang gam, mu phalou, gel phalou gam a ahung a, hiche langa hi gam ningkoi khat a kho hung sem hi, kidang kasa in, pachat jong kasa in, chuteng le damtheina Pathen in umpi uvin tin, kingailut tah le pumkhat in, kho cheng ute ti hi, GPO Kangpokpi Branch, kalenga keiman wish kabol nom ahin, imacha pi jou kinei pon. Abul a jong man kipang pon, tu jong kipang pon, hijongle, melchihna dinga tuni hi India Independent banga nikho thupi khat, Pi Mongjang a dinga melchih thei nikho khat ahi in. Tumasang sung natoh thilbolna nei jongleu hen, event khat ahin tunin, hichun, hiche nikho hi sumil lou diu ahin tin, hiche nikho sumil louna dinga melchihna ken jong, GPO Kangpokpi Branch min in, thil neocha in kati. Haosapi le Haosapu in hiche neocha jongle, din ta, supa ta, insan ke pan in kati. Kho hi neocha khat jong kati a, bel kho neo thum kan so ahi. Kum 25 lhin teng le Silver Jubilee mu ding ahin, Pathen in phatthei boh tin, hiche teng le le na ding kan kisoi le tai. Chan chu tulai sei tin, sei nauva, angai lou he lou ma le, Pathen ngaidam tin sei kha lou seiu. Adeh in hiche kasunga ding Pathen phatthei boh tin, ti pa e. KPR Branch sunga kipa thu iphong uvin, tuhin Aban phat hin mang dingin, GPO Tuibong Branch te phat na piu te. Sun pha ipiu, i Pa Pathen, thangvahna le phatna ipiu na he. Israel mong yang hi la na hi le hen, public jong um pon tin, corona jong um pon tin, kipa um kasai. Tuni hi, nikho le nikho pha Pathen, bu le ga jong, damsel in jing le la, program man thei jeh uvin, avel in Pathen thangvahna ipiu na he. Tuni hin Tuibong Block Branch ho hin, ka gel uva le hin, chite ding chu ka lungin ka gel uvin, ahinla, Churachandpur bus a hat behseh in, handyman pa dang hai tiu le, ko bus a hat behseh in, chairman pa kan ma ho ke. Tampi sei ta louvin, Tuibong Branch ho hin, thilpeh neo khat ka pe nom uvin. Tuibong Branch a dinga hi, kei hi information secretary ka hi, ka min sei le sei mang hi, thilpeh kan ti masang hi, mi ni ka hung man jeh hin, kiphon ka nei ni ka ti. Ka pa Musa, Pathen in din lang. Ama hi, Tuibong Branch a dinga hi, treasurer ahi. Pa Lunsa, Pu Lunsa, kiti ahi. Tuhin, thu tam sei ta louvin. Treasurer pa in, bel khat kan sa din, hiche haosapi le haosapu in, Pathen mina kipah tah a, ina sangpi dingin kan tin ahi, tun pi dam na hin nei nge. Kanu ko, von khel khat kan choi pi tung kati le, aman bel khat a von in choi pi. Ajeh chu ahung ahile, ama hin lam, an choi in, pon sil khat beh, haosapu chu silpeh nge tin, tun ama hung in tin, haosapu chu, pon khat in silpeh nge. Kan kou e. Kei neipiu hi Nengboi ahi. Tun haosapu hung ding doh hen lang. Tu chunga hi, tia ka kikin no behseh in, haosapi jong nu mo na sa in lang, kun de ka chun choi te. Ala, tia ka kikin no jeh hin, nu mo sa bung Pakai min kan ti min. Kipa min, ka lung ka gel a hin, tahsa tah chom chom a ki support thua, i sopi, i sang tam hin alai, ti jong ka gel a hin, chen pu le ka sa hin, tia chu, Pu Paulin teni nupa ka ti le, gamsot hin, chu mei sa diu he o. Pu Paulin teni nupa. Pu Paulin teni nupa. Pu Paulin teni nupa. Kipa min, keima pat chun chu, tante ka kipa. Tia Tuibong Branch le, Tuisei Manguite and family chunga kipa thu i phong uvin, tuin phat man dan te, phat mang them ni um nalai in, vangchaila, phat pi masang uvin, EPO le welfare te hi, phat mang them cheh ni hi, ana ha masang nalai in tiuvin, tuin Thempu Kengpi Organization te phat ana tiu tiuve. Kilungsim a bang ding hile, amasapen in kibia Pathen koma kipa thu i gen a, hiche bang hun sot tah i ngah lah mama u, i mong jang kho hon ni program tel kha lou ding hi, kei mi mang tah in le kana lau mama mai a, Guite Welfare min a chelna um lou le jong hi, ho kana lunglut tinten ahi a, ajeh ahile, Bei le pung ngaina mama khat kahina jal a, le, U Paulin hi, mite deisahna, panpi ngaite, panpi utna lungtang nei le, insung mi ngailu mama khat ahi jeh a, na jal in hi, mi mang tah in le, Guite Welfare ten jong akingaina a, tuni tan in hi, aman hi, panpi ngaite, panpi hi lin lou, Guite Welfare motive, hi nasatah a hung lungkot in, ha le jung sum le pai banga jong hung na panpi gige ahi a, aman alungtup tunia hi melmu thei dinga hun mualsotna tungtang ahi nasatah in a tu Guite Welfare Committee ten jong, kipapi petmah kahiu ti hi, kagen nom ahi. Ole, tuni na i, kisuan a huai mama khat aum a, tu Welfare Committee vai ahi, member te hi mun a hung kalsuan thei ding, jani tan in kakido u le hi kabuat sual thei mama mai ma emergency, buaina nei pol bang, pol dang a um pol bang um le hi, kei a chairman chou hial kahung kingah kha a, kei pan na mo san di ka lau, ma, hepi takin a committee welfare te nong ngaidam ka ngen a, himaleh, umna mun chet a, hung kimang hih lou a, hung kikhop ma, i status a le, ka koi a, tuni program bai le inbox a, kithon jing ahi a, khatvei te, Pathian in le masang le, hun dang khat a, welfare jong pe na nei hi, i ut pen ma hi, tunia kei chauh kong ding kha hi, nopmo thim ma le, in te te le, khosung mi, u le nao te, nang ngaisiam u, hon ngen ahi. Bana, ajo a, sopi pan chi ma bangin a, sanggam pan chi bangin hi, bel jong lian deu le hi chi le, ei, a le a ka kon man lou le, i loi ten, in bang jam chi le. In som vel a do kan chi put le. In som te singpi don na di jat chik kam le di ma. Chi u. Chi le hi in som ni le khat lam na hi le. Ka zum, ka zum si lo. Kan bel le. Abang hi ta le. Ipa itsakna thil ahi a mo. Hepi takin a, papa le haosapu. Hak lik lik, kichi ding a. Haosapu le haosapi confirm na in, welfare in hi, present neocha khat ken kam pe ding a, hi kei hun jo na hi ding hi, ka kipak e. Sung sim hi mo. Loi teu le sim sak hi mo. Presented to P. Mongjang Village, Singngat Subdivision, on the occasion of establishment and dedication service of the village from Guite Welfare, dated 1st October 2022. Chi teng chok ki gel ahi. Guite Welfare President pu a konin, houlimna le thilphalona pha nang kon tauvin, kipa umin, Guite Welfare te chunga jong athah in kipa thu i phong uvin. Nungah Mercy in, Pathen vangset la khat min sahpi uvin tin, hiche phat sung hin, injo a, ina sei un. Ki request na bang uvin. Tuni in, singpi bel, chabel, ni le thum i pe tauvin. Tuhin, Mercy in la asah sung hin, cheng khat cheng ni ham, cheng khat som ni ham khat, atu thei thei tu hung tiuvin. Chapon na, singpi nou, cheng khat cheng ni ana kichoh thei uva jong, i pankhom nau hi mai intin. Ala la hung na dia wall clock khat, chohpeh khom thei vang. Cheng khat cheng ni tu khom leu hen. I pankhom nau jong hin tin, tin akigel in. Ana ngaise hih uvin lang. Hiche chu atu thei thei atu khom leu hen ti hi deisahna toh tepna u le nao kan nei hin tin. Tuhin Pathen vangset la i sahpeh tiuvin. Nungah Mercy ana pang tiuvin. Hiche jou teng le phat hin thum ho, ni le thum um nalai in, amau phat cha diu hin, nga lal pu tiuvin, phat chai dei te, chai diu ahitai. Nungah Boichung le Loinu, da, chan khan te. Pakai, lampi mangcha kati. Pathen sap. Seila ngai tah in sahpi na chung uva Pakai min a kipa thu iphong uvin ahi. Program kibon dungjuiya chu tua hi kipa thuseina lang chu hi ding tan, hijongle, ngailutna jal a phat min thum ho napeh diu ahin, amaho hi phat mang them lah a, mang them cheh hi, aban ban a in tol diu ahitan, tuin akhatna dinga, Pu Paolen a dinga, haosapu a dinga, apute phat napeh u hite. Chujou tengle, Gambih Church KBC number 10 ho, na kiging pai ding kihetsah uve, tuin pute phat napeh u hite. Tua phat pha eipeh a, damna eipeh a, hiche mun a hung lha thei a ka um jeh in Pa Pathen kahin thangvah e. Ken tuna a kasei nom chu adang hipon. Hiche katupa Paolen hi, tu masanga chu, aji nei masanga jong genthei hinkho ana man ahi. Anu jong mi veise ahin, apa jong toh genthei tah a hinkho ana man ahin. Avolna jong thilpha thilhoi jong neilou, hitia chu Moreh le chu, Chavang phai kikah a kile le le. Kachanu toh akichen phat na jong genthei hinkho kana man u ahi. Hiche lai, kagenthei dan dan u chu, ama jong agenthei jin, anu le apa jong agenthei, keiho kagenthei uvin. Hiche nao jong hi, Gigin jong hi, keiho insunga peng ahi. Hiche apenna a jong hin apa in, nao en dohna, nao dohna en lou chu apa khat tah in, tolhung tamtah kalhah uvin, hiti chun, changpah toh kaneh uvin ahi. Chulai hinkho chu kingaito ahile, katupa hi, hitobang ahi, hitobang chang ding ahi, koiman jong atahsan lou ding ahi. Ken jong katahsan poi. Hiche tua hitobang achan hi kagel a kahile, Pathen in athei apohna ho hi, ani ani in akihe in ahi. Hiche hi kagel le kakipah behseh in. Hiche agenthei, anu apa, ani va agenthei na ho hi, alou jong aupan asei tan in. Hiche hi Pathen in aphatthei aboh in tin, hikile, kasei nom pen chu, ama hi, genthei hahsa atuh lai tah chun koima jong apanpi ding jong umlou. Sum le pai aholna a jong, achan ding bou aum jongle, neilou ngalou kihi jeh chun achan thei poi. Genthei tah hinkho amangin ahi. Ahivanga iti genthei na ho in tah hitobang leiset chathei a hinkho amanga, houbung sem thei a, houin sa thei a um hi kidang kasa in Pathen in lungset ne kidang behseh in. Tua kei jong hi mi lah a jong dingdoh khalou kahi, thusei thei lou jong kahi. Hijongle, kakipah behseh jeh a chu, hitia a chu, gentheina hinkho ana man lai le tua, mi khat, akilena ho, Pathen mi lungsetna chan ho, mi jousen, hitobanga Pathen phatthei achan ho hi kagel le, apite, apute keiho jong kakipah uve, kakipah uve ti kahin phondoh ahi, hiche chun, tun jong, Lalpa, kachun ka, katupa, Lilin, nang jong genthei hesoh laiya ihinkho man ho chu, geldoh in lang, tun haosapu nahi ding ahitan, Pathen song in lang, Pathen phattheibohna nachan na ho hi, nangin jong, nakhosung naveng sung hoisel in hinkho tup in lang, Pathen min in nangin jong, vahin hom in lang, vahin po in. Ti hi nakoma kasei nom ahi, kati le kachanu jong Kimboi jong. Kei jong tuni tan geiya, mi lah a jong, maipatna jong kanei lou, hiti hi ahin. Ahivangin nangin, tua naji toh, gam le hon natoh hon hi, Pathen phattheina boh hon hi, sumil ahi in, hiti jeh chun, nang jong, nakhosung naveng sunga, nangin jong, mi nuching hung hin lang, nakho chagate ho, ane lou chalou te, nangman phatechan, Damlou sah in lang, naji toh kitho in, namou toh kitho in, hung vaihom uvin lang, khosung vengsung hijongle, houbung sung hijongle, Pathen pansah uvin hung vaihom ding uvin, ti hi kavaihah nom nei hon e, ti hi chun nang nahin, Joujang nahin, namou, natecha hon in, hung vaihom in lang, naphung chan hon a, thilpha hin bol hon mi nuting hung hi hon e, ti hi thilpha bolna lama hung pang hon ti hi kavaihahna nei hon e, ti hi chun masang chan kho kagel le, kipah behseh ning sei ding jong kathei poi. Khulanga nagol napai ho kisei le, atiu ja ding ahi. Pathen in nalungset lou le, kidang behseh ning. Pathen kathangvah e, Pathen a hung vaihom ding ahi. Thu chang khat chang ni sei nge na. Ka kipah e, tuni nikho hi, mihem tamtah in Pathen helou te, kana le lisuna nei tin ahinla, tuni nikho in hiche, Pi Mongjang khosunga, haosapi le haosapu jal a, sah le lhanga u le nao ahile lou le, hing le kom, ahung kalsong jouse, hitabanga phat le nikho eipe uva damsel a kikim a um thei jeh uvin, amasa penpen in, haosapi le haosapu jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Kei hi haosapi a dinga hi anaote lah a aneo pen kahi na. Chomkhat hin interview ahin bol u jeh chun bol kating. Ama hi keiho a dinga hi minu hin, keiho lah a insunga atah pen chu ka unu hi ahitai, tua i haosapi u hi. Numei chang khat kanei u hin, pasal thum kahiuvin, tun ni bou kaum tauvin na. Mi khat in eidalha tauve, ka upa u. Chule, tua hi ka upa le, amou, ka upa le, ka unu le, kei le ka inneipi le, ka pa hi, in langa kahin dalhah u ahi. Ka upa u Lin in jong nahet ding khat chu, chule, chi khosung, houbung sung mi hon jong lhasetna neisanpi lou diu chu, ka pu ahung poi, ahilou le ka pa ahung poi, ti jong neigelpi hih uvin ti chu, ka unu le ka upa koma kahin seinom ahi. Hepa hi, tua hi adam tahsa in, mihem in, hinga hinkho iman a iham ma, idei dei isei thei vangin, tahsa a jong hi akah kum le, lhahsamna kiti le ham na, ama hi kah kum le mi husa lah a um thei lou ahi jeh chun, huhhingna hi asao in, tehse a ding agamlha in, kahin dalha tan ahi, hijeh chun nangho jong neihet thempi uvin a, neingailut u le, neilungset uvin a, neilungsetna chung chung uva, neihet thempi uvin, tia, kipa thu toh koma kahin sei hin tin, chule, Joujam dinga jong, anungsang kiti le, kanu le kapa, ka u le ka u teni nangni jong phat naman nom le, hung un. Tun kei le kanu a dinga phat chi thil kahin peh lou hun le, hichu phat chaina hitante. Ka kipah e. Thusei theilou kahi jeh in, seikhel sei vang in ngaidam o te. Paolen anu chu keiho Hangmite chanu ahi na. Ama jinu jong hi Hangmite chanu mama ahi. Tua amounu jong hi Hangmite chanu mama ahi. Chule kei jong, kei hi Mongjang, U Houkhai te tupa kahi. Anu chu amaho ahi. Thadou venga Pu Jamthang, ka chapa khat amin kalosah in na. U Houkhai te ho khu, kei dinga chu, kakinei a kakinei u ahi. Paolen hi, keiho khosunga mun, amun amun a hung cheng a bana keiho kho a hung cheng hi. Keiho kho a kipat a hi, hiche kho hi ahin sat ahi na. Keiho chu haosa kahiuvin, keiho khochaga a kona, hiche gam hi ahin keh ahin. Mihem le chang in nasao uvin tin, khopi lhing uvin lang, houbung kiti thei tah, houbung lentah hung hi uvin lang, khochaga damtheina, haosa, chaga kingaina thei, haosa hung hi uvin ti hi Pathen a kona itaonau hin tin, hiche toh kilhon chun, neokhat, thilpeh neokhat kanei nom in, kaloinu chu hung in tin. Khat kipe le, Lungkoi hon din, ani ni hon, niam cha cha hon din, hon din. Haosa i kah ding ji hin pon sen, asen hi asen pleng pon na. Haosa ti lai a chu themkhat asen deu deu kan. Akum hung sot teng le asen pleng kan bol ti de. Ka monu anu le apa hi koi tabang helou lou mai teu hi a. Keima ho kin chu hichan chu tante, seikhel, bolkhel amai le, Pathen le mipi nei ngaidam u. Tun abana pat nang dingin, Rambi Church, KBC number 10 te kou te. Mi tampi a dingin thina nikho nahin tin, kana nikho, lungdon nikho hijongle, eiho Mongjang houbung mite le khosung mite a dingin kipa ni loupi pen, athupi pen nikho. Adeh in, imasang uva ni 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 thum in, go le dai tho, ana ju ana nang, ana kai jongle, kitaona tho, thumna tho, Pathen asangin, tuni nikho in, go le dai tho, imacha um le damsel a, hitabang phat pha eimusah uva, i Pa u Pathen thangvahna pe masapen u ahi. Minu mi chate khanglai toh Pathen natong hi sukeh hite jeh in kan gel uva le thil dang sangin houbung miten jong aman thei pen ding u. Khosunga jong ipi ni jong luan thei pen ti Pathen bu theng ti tau tin Bible le Holy Bible khat le houbung la le dei khat kikop khat hi. Kan gel u le hiche ngailut thilpeh in peu te ti hin. Ka ngailut le kitong le thil chu mun khat chu neocha khat beh umlou le ngailutna hi achamkim poi ti tabang a hiche kan tho hi uvin. Ahi deh in, i vetna hi le. Khankho um le nunkho na jui ti hi kan tho hi u ti ka sei doh nom e ka kipah e. Loi teni, hiche teni khat in phung ka ding khat in hel lou ti hi. Hiche hi, Rambi secretary pa ni ama hung ding le kipah um inte. Ama hi secretary hin tua ka Rambi uva. Abana treasurer pa Jangin hung ding lou le kipah um inte, hiche chu hi in. Keiho thum toh, kei hi le Rambi chairman ka hin. Kei hi le Kailal ka hin na. Hiche ka pastor pa chu ka sei doh nom in tin ning hin a, i sei khel lou Pathen in kingaidam ka kipah e. Phat na kino behseh in ka sei khel lou kingaidam u te. Haosapu ti ti tan ten, tu le pa mun te. Ka kipah e chan tan, neng ka tin. Tuni nikho hi, kipana nikho hi, ka ti lhonin. Hiche a ka mai a hung ding ho chu Rambi ahin, keiho hi Central Church ka hiuvin. Kuki Baptist Convention kivaipoh dungjui a hi Rambi umin, abanin Central Church umin. Tin houbung hung kitundoh kipa vetsahna in houbung hon mailam a, Christmas ahung nai pen asa honna diu. Bel umlou mei thei ahi. Bel khat houbung in neocha hijongle kahin chon hiche chu, Central Church singa houbung mite hon eikipapi uve ti hi nana het jing nadiu a, nel chihna dinga kahin pe nom uvin. Keiho houbung a Mission Board Chairman pa, pa hoi hin chei in tin hiche chu Houbung chairman pa in kipah tah in eihin sanpeh u le kipah um inte. Keiho phat hichan chu tante, kakipah e. Chaina ma diu hitan, tuin Langcha houbung te thang apeh diuvin, aban le Singa Kangvai Veng kicha ho kiginpi paipai diuvin ahet e. Achaina na thusei jong hi kithat lam ahi. Jongle kipa nikho hi chun kisei jong kipa ding ahi. Tunin adeh deh a Mongjang Langcha kiti hi kimei jang nana kihi. Hijeh chun sumil theilou. Keiho dinga, amaho dinga hi chun Deacon bon hi kahung kim jou poi jongle, akham kham in, khat le ni chang le, kasei u te tia chu, hilai, Puna houbung, di a chu keiho jong kakipapi uve, kamu nom uve, chule abana jong, kipa vetsahna thil neocha kape nom uve, hijeh chun kasung kai uvin, loite, Deacon bon um chang chang, hung ding loi intin, houbung chairman pu in, hiche hi man thei thei a man diuvin, bel khat kan la, kan ko uvin, chu secretary pan sim in tin, bel pan te. Sim ma. Presented by T. Lancha Houbung, dated 1/10/2022 in kan chi jing u ne. Hitobang chu sa ho hi, alou thei lou phat, nipi lou lai kihoi hi nung ka sa kit ding ve. Hichun vaihom ho chunga kipa thu kan sei uvin chu sa ho. Kan sei nom chu tuni in, tu sa kiti le, jil le ven tampi chu kam na ve. Hijongle, Lhanghoi venga um, tu sa ho se hi, pu ten, mi min pha na va kihoi jong hung kalsong ve. Sabol loi, ting le helanga, kham kham a um loi kam ve. Hichun amasa in, pute hinkho ho le khosung mi ho chunga kipa thu kan sei uve. Tuni hin, neokhat, kihetto jong ahin tunin, neokhat kasei nom chu, ju phat le seina khat sei kate. Ka pute, Guite ho hi, nahon jong, kei jong nei he uvin nang nahon jong, kei jong nahon he uvin ti hi kadei ahin. Jal tuni, Pu Paolen, khu asanna, khu tundohna thingsuna le, khu in lutna hin. Kei jong kaphondoh nom khat chu, kei kahi le, kamin hi Otkhojam ahin, insung lama hin, Telsing ho kahin, hitin atu le tua hi, Singngat Lhanghoi venga, houbung secretary, KCC a um kahin. Hitoh kilhon chun, kaga sei nom chu ka pute ho koma. Tuni hin jil le vei a GPO hoi langa mun tin mun tanga le kato le kaga kiphon nom ahi. Ka pu hi, ka pi hi nangho Guite chanu ahin. Tin le keima ka pi nu ngel ngel hi nangho Guite chanu ahin. Tin le ka pa, a upa, ka nu len jong hi nangho Guite chanu ahi. Jeh chu ka pu a kipat a ka pate chan a hi nangho Guite, ka pute hi thum ka lui na hi ve ti chu ka pute ho anga ka phondoh ahi. Ti chu tun tuma te jong le, nahon jong, keihon jong, hoilang la, ati chun, i kipana hon nang, i kan thei na hon le, i khet diu hi, neo ka phondoh ka dei hi. Abana, tuni hin Lhanghoi venga tu sa ho, khuji kiba sum jong le, keiho, nei min pha na ven, pute hon ngailutna nei tah in min pha na va hin, jingkah in gari nei solpi uvin keiho jong, pung 4 vel a chu kahung kipat lou kahung ahi ve. Tua hi kasei banga Sabol loi, Chaom loi, pipi Buhol loi chu um kahi ve. Hichu nei heti mu tin tua hi um kham kham hung din lou diu, thilpi neocha kahin nei diu hin tin, hiche, ahung dingdoh ding ho chu, Upa Pi Kamnem, lungset tah in hung u, in ahung dingdoh thu thu u. Tua hi, tua hi, camera man hoi tan ka mun nang tu sa ho sese, um kham kham. Pa ho, hao. Pa ho, hung dong lo hao. Haomang, Haomang, Amlua la loi nu, Ninghat, Khatpinping ho nu. Nu Nemni la mamai hung thei puin, Nu Lhaichin hung thei puin, Nu Chongneo. Aloi pa jong le, nang, ama hung, lungset tah in Chongneo. Abana, Nu Hasi, hung kino, hung kino, kan min phao chu. Nu Mary, Nu Mary, Nu Mary, ajipa jong, Amlu Pinpin, kei la nung diu. Nu Mary, Nu Vungngaiching. Nu Vungngaiching, hung u ching, lungset tah in. Hung kino, hung kino, Nu Ningkhulam. Nu Thinjani, Nu Boini, Nu Nini, Nu Ningjahat. Adang ho hi nahet thim diu hi. Kula khu, tu sa hin ka thona chom ho jong bu ho me ho me ni ngai thim diu hin tin. Tuin, hiche, hiche hi, keiho tu sa hon, ka pi nung lam, haosapu le haosapi lungset hung dingdoh hen lang. Tunin hiche hi, keiho jong, kani kham kham ba, hiche khu i tundoh u, kitheng suna toh kihon a hiche hi, ahung ma na kichen diu a, tu sa hon kan kol hi kipa tah in la pe uvin lang. Kipa umin, phat choina kinei tahin, program hung hi i vet ngai le, houlimna pa hi haosapu na pan ahin, haosa maman phat choina nei ding hin tin, tuin, Ramtah Songkhung haosapu le Muvanlai haosapu jong hung tahpi uvin, amani jong ana pe u tivin, tuin, Ajona dingin Songpung Haosapu le Muvanlai Haosapu hi banban a kilha dingin ka uve. Hun kino mama tai, kisonna oi sim jongle. Na thei siam ha, ma mun lang bang pe hi amasapen hi. Tuni hun hoi hun pha hi. Hun hoi tah mai jang sa hi, Pathen ka ding masa hen lang. Tuna hi ka gel u te, Haosapu appreciation dan hi, thupi a leo khat jong. Thupi kei jong, bol u da, kitna, action a jui angai a, mi, ai sa na dan hi, ya, Haosapu le, Haosapu, ding sa jol pa ni, ya, pon, ani, la sa ni, ani, ani. Hun kino mama tai jeh in hi, kipa thu le buaida te, akigel te sem ding uva. Haosapi le Haosapu, ka u le ka mong ding vang, ka nu ding in china man, jong pon khat, vetsah chi hi, hiche kan vai te hi. Tu abana hi, kipa thuseina le kipan taona hiding ahitan, thusei ngaina te ho chunga kipa thu iphon ban uva, itu khom u houin a dinga poimo khat ipan khom nauva, ana kichoh thei tau le tai, itu khom u chu 3960, 3960 ahi hiche hi, recording secretary pan, houbung chairman pa pedohna hin nei le phante. Chujou teng le vote of thanks, Jangkholun Guite in pan in anpe uvin tin, aban kipana taona hi, kipa thuseina vote of thanks pa mang ding in ikou ahi. Kipa amen. Kipa thusei kiti le. Hoitah a kan sei a kei le, ihung kipat uva pat sa tu chan geiya asei sang uva, phat hi hung sao ta ding ahi. Na. Ahijongle, acham lam thei pen a kan sei ding ahin tin, kan sei khel lou in ngaidam diuvin Pakai min kan ti u ahi. Hichun kipa umtah tuni nikho a, keng le kang a hung sopi le nao ho jouse, nabonchauva kipa thu kan sei in, nao jal in Pathen ka thangvah u ahi. Akhatna a, hiche tunia ithenso Pathen houin hin tungdoh a, Pu Paolen le insung mite chunga kipa thu seiuvin, maban a jong Pathen in hiche sanga loupi jo atohdoh theina dingin insung mite le ama Pathen in phatthei boh hen ti iseidoh nom in ahi. Anina a, hiche in ahung kisah a patsa mistri ho, ni jat lut tam, lha jat lut tam, ahivangin Pathen phattheibohna jal in, koimacha akisukham lou hel in, damsel a ajo thei jeh uvin, mistri ho chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Athum channa a, tuni kin thempu a ihung panpi u, Reverend pu hi, amavang hin kei eina het lou ding kathei pon. Keiho hi lamkai khat jong kahiuvin. Ginchat phat lou pi aman jong ngailutna neitah a, tuni kin ihung lahpeh uva, lolhing tah a program ho achai thei jeh in jong ama chunga kipa thu seiuvin, houbung mipite thakhel in, kipa thu seiuvin Pathen in ama le insung mite phatthei boh jing tahen ti hi seidoh nom kit uvin ahi. Abana insung langa kona GPO lamkai ho hiuvin, welfare langa hin, chule GPO Tuibong langa ho lamkai ho hiuvin. Amaho jong khosung ngailutna le houbung ngailutna ahung kalson uva, tunia hitobang program loupi tah ho ihung manpina chung uva, lamkai ho jouse, insung mite ho jouse Pathen in phatthei boh hen ti iseidoh nom kit uvin ahi. Hichu hintin, chule hiche tuni kin gona, adeh deh in khanglai ho chunga jong kipa thu seidoh nom in ahi. Khanglai ho um ihen lang le tunia hi minu mipa, i touna u kibol thei lou diu ahi. Hichun, khanglai ho jong Pathen in phatthei boh uvin tin, mailam hi keu jong, kilungkhatna le kithakhatna, pan alah jing theina Pathen in khanglai ho jong malsom jing hen ti i seidoh nom e. Chukit le, aginchat pha lou hel a, KBC Gambih number 10, Singngat area, lamkai ho jong. Kipah thanom tah a, nahung uva, thilpeh jong nahung nei uva, tilkhouna thu jong nahung nei uvin. Pathen in, Singngat Gambih, Gambih number 10 phatthei boh jing hen lang, ahi tin hung machal jing hen ti kaseidoh nom kit in ahi. Hichu hi in tin, chule, tampi tah kisei hen lang le, punggi jang kisei jou lou ding ahi, ahi ti jong le, teson, ajang sam in, ti pa sin tho thang kating. Ahi ti jong le, tuni kin le, kin a hung kimang jouse. Pu Reverend Pu hin, insung mite hin, keng le kang a, Lancha houbung kati poi, chule, Singngat houbung kati poi, chule Gambih lamkai ho kati poi, tu le be hung kalsong ho, chule tuni neh le chah eibolpeh ho, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh u hen lang, mailam hinkho a jong Pathen in namapui jing tauhen ti hi iseidoh nom u ahi. Achaina a, tu hen lang tu hijongle, tunia houbung mi, khosung mi ngailut jal a hung kalsong ho jouse, koimacha an ne louva kile lou um lou diu. An ne soh kei diu. I neh jou diu le, kipah tah a kikhen diu ahi ti hi achaina kaseidoh nom e. Kasei khen le, nei ngaidam lang, isei kah jong u Pathen in ibonchauva ding phatthei boh peh tauvinte, kakipah e. Kei jong conduct hina toh la seikhel, ahilouleh seidia kilom, kasei kha lou ho. Nei ngaidam lang, kihethem u tiuvin, tuin, kikhenna le ankong taona phat eimanpeh diuvin, Pa Janggil Haokip, Head Deacon, Lancha Baptist Church a kou ahi. Hitabang haosapu le houbung mite hon, tuan achesa phat na pat a, penpi a, mipi hon, Christian te ho. Lolhinna neipeh uva, anai agamla u le nao, hung kikhop khom uva, program ho kan pat uva pat a, tu phat chan geiya, boina imacha umlou hel a lolhing tah a neimapui na chunga kakipah uvin nangma kahin thangvah uvin ahi. Kipana jal a, haosa ahin, houbung mite ho ahin, hitabanga u le nao hung kalsong ho a dinga, an neh tilou nasem ho a, hachale ho, tu le cha ho jong, twisa meisa lah a kona boina imacha umlou hel a, phat ho jouse jona neipeh na chunga nasoh hat lou le samin, kipa thusei a mavai hin pa nalungset napanpi nangin thangvah pum Pakai Jesu min katao ahi.